شنو هو احسن type de certificat électronique اللي يمشي مع الشركة بتاعك؟ هذه vidéo numéro 3 من ال série بتاعنا على ال facturation électronique، واليوم باش نركزوا على les types de certificats. ال facturation électronique عندنا 3 types de certificats. اول واحد IDTrust، اللي هو flash physique تستعمله ب code PIN وسومه 423.5 دينار، valide pour 2 ans. وثاني type هو DigiGo، اللي سوم تاعو entre 40 et 60 دينار ويخدم ب code PIN يجيك على التليفون، وكيف كيف valide pour 2 ans. Troisième type de certificat اللي هو Enterprise ID، اللي هو زادا cachet entreprise، والسوم بتاعو 1150 hors taxe par an والا 2215 hors taxe pour 2 ans. وال avantage بتاعو انه يخلينا نعملوا des signatures électroniques 100% automatisées وتربحنا برشا وقت. حاجة اخرى مهمه، les trois types de certificats électroniques لازم تشري معاهم des jetons. IDTrust و DigiGo، c'est des types de certificats électroniques personnels. Donc كانك gérant تاع deux entreprises، تنجم تستعمل نفس ال clé ولا DigiGo pour les deux. تو السؤال اللي يقعد، شنو هو ال type de certificat اللي يمشي خير مع الشركة بتاعك؟ كانك عندك flux كبير بتاع facturation، ماذا بيك تاخذ Enterprise ID، خاطر باش يربحك برشا. Sinon كان عندك déjà token USB، تنجم تستعملوا لل facturation électronique. وكان مازلت ما خذيت حتى شيء، ماذا بيك تاخذ DigiGo، على خاطر اقل تكلفة واكثر واحد pratique، vu que تنجم تاخذه en ligne من غير حتى déplacement، من عند اي AED agréé، من عند TunTrust والا direct من عند NACE. حاجة اخرى DigiGo خير فيها هو انه كي تدخل code PIN خمسة مرات ولا اكثر غلط، يصير blocage virtuel اكاهو ويرجع automatiquement بعد بساعه. Par contre les clés يصير blocage physique ولازم manipulation باش يرجع يخدم. اذا كنت تحب guide complet على ال facturation électronique في تونس، ما عليك كان تكتب كلمة facture في les commentaires.